El bruxismo es una parafunción, porque tiene otro problema. Y hemos nacido, ya nacemos con problemas, con traumas, y dicen que el primer trauma ya es el parto, y a partir de ahí, pues, sucesivos traumas que vamos teniendo, que si el compañero nos saca el juguete y luego vamos creciendo y más putadas que nos hacen. Y todos sacamos el estrés por algún lugar. Hay gente que tiene psoriasis, otros chillan, otros pegan, otros son ludópatas, otros fuman, otros se drogan y otros bruxan. Pues los que bruxan se desgastan el esmalte, normalmente. Y hay dos tipos de bruxismo, uno que solo aprietan y se cargan aquí todo el músculo, el masetero, y otros que aparte de apretar, pues hacen movimientos de derecha a izquierda, para adelante, tal y cual, y van haciendo unos ruidos ahí, que si duermen en pareja pues la despiertan, y eso desgasta el esmalte. En ambos casos está indicado, uno para que no te lo desgaste, la otra para que esté más para levantar la dimensión vertical, básicamente. Y bueno, en la clínica, pues en caso de que el paciente haya terminado la ortodoncia y bruxe, pues se le hace la férula de bruxismo para la noche, y las férulas de retención la tendrán que llevar durante el día unas horas también para compensar. Bueno, al final te estresa, ¿no? Te estresa. Es como que le salen llagas en la boca, está alterado. Pues el bruxismo al final te altera, estás cargado, estás